China gamsunga kona coronavirus ahung kipatdoh nungin, tuhin natna hit athah khat, HMPV virus kiti khat ana thang pan kit hidanin akiseiyin. Ahinla chuche HMPV virus chu tijat umlou hidanin Directorate General Health Service, DGHS lubuh khat Doctor Atul Goel in aphongdoh e. Chuche virus asoh thah chu Human Metapneumovirus, HMPV tin amin vouvin, chuche virus jong chu hai hahsatna lampang khat hidanin akiseiyin, tijat umtah natna ahilou vang chun, ajendamna ding lou le ai umlou lai hijeh in, hai hahsa ana nei ho akiven diuvin, Doctor Atul Goel kitipan ana hetsah e. Chuche virus in amat khah ho chun, buhse tobang natna anei uvin, hai hahsa asauvin, mihem akum tam lang ho le chapang lang ho chunga lhunga, athahat lai ho atoh khah joulou hidanin jong kisei e. Buhse vei ho le akhojing ho, mipi lah ho a chedoh louva, a inmun cheh uva akikulkhupna diuvin Doctor pun ahetsah in. Chule akhut ding tengu ahilouleh achet ding tengu le akam u chu handkerchief ho a akihup tup diu chule buhse lou ho phatah a aneh diu ngai hidanin jong amapan ana hetsah in. Chuche HMPV virus chu tijat ding ahipoi tin jong Doctor Atul Goel kitipan aphongdoh e.